Ai tha cang maw? Up, up, up. Down. One shot. Up. One. Down. One shot. Up. One shot. Hi kan do lai. Thinphan thlalau in lam in lo ṭangrual sin unau lila atu kan caan i kan bak Pathian nih kan pek ko seh. Ka he maya. Hi kan do lai. Thinphan thlalau in lam in lo ṭangrual sin unau lila atu kan caan i kan bak A aw chuak lo a. Si. Uh, na music kha a aw kha van chuak kho deuh rua lo. Uh, uh, Elvis kha se zei khom siam man khan oh na van siam kho ti hnga maw? Um, ka thei ve lo. Nga te ko men ko la ka zumh. Oh, keimah keimah kha van ka kua ṭhan te tuah la mu van zoh te tuah la aw. Hello. Si si. Tuzan ah hika ah sniper team he bia aa ruah dingmi kan si hna, kan mipi hna. Bawipa nih damnak a kan pek, Tuzan zong dam tein ka hmun ah kan van i tong kho ṭhan hna. Tikah sniper team pawl he thazaang pek taktak an hau i hika sniper team caah tlang van au ṭhan ding in kan van i timtuah cuahmah a si. Tikah camp lei in sniper team zong nih a kan telpi. Cun ukulh AGS zong nih a kan telpi lai. Hika sniper team lei ah biatak tein ramleng lei in kan ti la cu ramleng lei in an kan cawlcangh pitu hika hika ram ralkap bak a simi Elvin zong nih biatak tein tiah sniper team he pehtlai in a kan cawlcangh pi cuahmah lio si. Mipi hna nan dihlak tein hika Vaurawng team nih nan kut kan i tlaih hna, kan i don hna. Hika kan caan hmannak hi a biapi taktak mi hmunhma a si. Hi kan dothlennak ah zan chiar te kan si khawh chung in kan i Vaurawng team zong chat tiah kan i zuam cuahmah ve i nihin tiang Bawipa nih lam a kan hruai i pehzul tein kar kan hlang kho ve. Thla an kan campiak tu nih chat tiah thla nan kan campiak. Thazaang phunphun nan kan pek, comment ṭhaṭha nan kan pek pinah chawlva in chet tiah kan miphun kan luat khawh nakhnga ding caah thazaang van chat tiah nan van chuah. Nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan zong hi hika kan ralkap le hna nih bia ṭhaṭha kan ruah lai. Kan dirhmun, kan ralkap le an cawlcanghnak zong update hna zong a kan pek khawh tawk um sisi ah kan pek pah lai. Zan hi bia ṭhaṭha kan ruah hna lai. Hramthawk dongh tiang thazaang rak kan pe rih u law tu cu hika hin Sama Meli Sui nih kan ralkap hna van donnak le mipi hna van donnak ding caah mah nih thla van kan sak piak lai i cun kan program kha kan van tik thluahmah ko hna lai. Sama Meli Sui a sa ding kan van sawm. Siseh, Pu Thawng ka lawm. A hmasa bik ah tuzing tu caan zong a vaurawng tlang au kho ṭhan ding caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian min sunglawi chin seh. Cu lawng si loin tuzing ah hika zawn a vaurawng buan tual ah rak kan lengmi sniper team nan dihlak zong kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Mipi kan zohtu atu vaurawng kan live in nan dihlak in kan share piak nak ding ah le mipi nan kut rak samh cio ding in le a dongh tiang nan rak kan zohnak lai zong kha tharin kan van in sawm hna. Lairam dawh timi si lai i Ṭial Lian Thang nih phuahmi hla si. Kan ram le miphun ca tiin hawidawt cheukhat cu chungkhar chuah takin fur khuasik ṭhal ni lin ṭhul lo mitthli he nun nak zeizat tiang liam cang. Thlanglei mang bawi cung ṭhu rual nih Laifa daw cheukhat hri in ṭem tawn hna. An nunnak tiangin liamter hna. Chungkhar hna sin in bau riang mang cang hna. Lungṭul hlah u, Laifa dawt lengle. Lunglawmhnak tampi ka nei. Ah, na lawm taktak. Beng hau si. Ha taktak. Ning zi khuan ka tein an nungak la pawl. Tama meli hi nungak kan ti la maw, nutung kan ti la rak ai lak lo la ni hi. Ewe ya nungak zong in ko ko ri si lo. Ah, tha nan vang kan sak piak khawh lengmang an cungah kan lawm tuk. Hi, ah, kan mipi hna. Tuzan hi bia ṭha ṭha kan ruah lai tuan deuh kan chim bang khan hika sniper team caah hin zeitluk in dah a biapit zeitluk in dah an herh chambau a tam timi zong kha hika hin an bang kan ruah thluahmah lai hi. Atu cu hika hin Elvit Elvit hi kan van sawm hmasa lai i cu khawh cun hika lei ah sniper team lei ramthung lei kha man sawm te hin lai. Elvit nangmah nih hika sniper nan cawlcanghnak chim awk a ṭhami vial zei bantuk zei bantuk tiang dah chim awk a ṭha zei bantuk tiang dah chim awk ṭha lo dik nanmah nih khan nan theih dih ko i zeitluk in dah nan herh chambau mi zong kha a biapitnak kong zong kha nangmah nih vang kan ruah hmasa law nangmah kha kan van sawm lai i sia cun tu cu nangmah caan va si seh Elvit nangmah caan si lo. Hello, Pu Thawng, lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka min cu Elvis si. Sniper team hna lakah Sniper Team 3 chungin nan dihlak a kan zohtu vialte nan kut kan tlaih hna. Pathian nih teinak lungdei hnangamnak in pe ko hna seh. Luancia November thla in khan Laitlang lei ah ka tlung i training sniper training kan thiam tawk kan si khawh tawk in kan pek. I mah chungah thil cangmi pawl le kan tuahmi pawl tawifiangnak tein ka vun chim lai. An kan tonmi pawl le zeidah kan tuah kan an temtuar ning ti bantuk pawl le experience pawl vialte kha kanmah sniper team 3 chung i kan ralkap pawl hna nih vun chim chin te lai. All right, welcome Chin National Army CNA Sniper Team 3 in kan si. Kan i kan motto kan motto ti kan dirpi mi mu motto timi cu Lai holh in si la cu. Hmaisabik ah online ah mah bantuk biachim pawl hi kan thiam lo tuk tikah nan duh ning tein le tlamtling tein kan chim thiam lo sual si cun na kan ngaihthiam nak hnga le na kan theihthiam piak nak lai zaangfak kan nawl hna. Kan i timi cu death from afar hmun hlatpi in thihnak timi hi Sniper Team 3 kan dirpi mi cu kan i dirpi mi cu si. And selection thimnak ah hin ho paoh welcome dih si. Ralkap chungin hin Sniper Team 3 caah thimnak ralkap minung 52 in ai thok i thimnak ni hnih physical training le mental training tryout kan ti la cu selection timi kan ngei. Mah a dih hnu in a awngmi chungah minung 15 nih an awng. Mah selection a awngmi hna lawng hi sniper special training kha kainak nawl an ngei. And a har ngaingaimi a tawifiannak cun training zinglei panga in caan tampi cu zan 12, zan 11, zinglei pakhat tiang nikhat ah nazi 14, 15, 18 tiang hna khi an training caan hna um. Ih nikhat chung nazi 24 chung, nazi 36 chung, nazi 48 leng an ih lo caan zong khi a um. I atu hmanthlak khi graduation ni thlakmi an hmanthlak si. Graduation a dih hnu in Sniper Team 3 nih Operation Mission poah ah Defense Department order in le War Office lei in order a um poah a herhnak hmun kim poah ah tuni tiang hin operation poah ah an i tel ve. Atu hmanthlak hi Thantlang operation lio i kan i telnak hmun a si. Effectiveness zeitluk in dah kan cawlcangh ding ka ti la cu mu. January ni 2023 in tuni tiang ah hmun kip ah ummi Chinland dotu hna ramchung ramleng i bawmhnak thawngin Sniper Team Tir nih ralhrang 30 leng confirm kan thah khawh cang hna i 40 leng fak ngai in hliamhma kan tuarter hna. Confirm timi sullam cu a kaptu zong nih a pawng i ṭhumi zong a pawng i a zohpiaktu nih fiang tein kan thah khawhmi timi langhternak khi a si. A dang 40 leng hna cu an dawhmi a va thi le thi lo timi a hmun ah theih a si lomi timi kha langhter duhnak si. I 40 leng hi unconfirm hit kan ti lai cu mu mah pawl hi si. Cun herhmi thil lei ah khan hei kal colh usih law sniper team nih hin meithal lei ah ṭha deuhmi kan herh ngai. Hmai ral dohnak ah hin infantry hmaikai nih mi nih hin zeizong vialte khi a donghnak ah hmunhma laktu hmunhma va tlaihtu khi an si nain drone lei ma siah vanlawng lei in maw sniper, scout, cun artillery ti bantuk pawl nih hin raldohnak ah a biapi tukmi an si i anmah lo in khin cun raldohnak hi har ngai ding khi si. I mah ah khin tu tam deuh kan hmanmi ah kan herh ngai rihmi tam deuh ngei u silaw tam chinchin silaw effectiveness khi a tam chinchin lai tinak ah atu i herhmi meithal pawl hi kan vun langhter hna i caliber caliber timi sullam cu meithal kuan i zeitluk a ngan zeitluk in dah a ran na kal khawh zei ngaw khi dah a si timi khi langhter duhnak si i 30 30-06 kuan hi kuan pakhat te ah khin rupee India tangka in hin zaruk hrawng khi si. I minung battlefield ka ti lai cu raldohnak ah hin minung pakhat nih hin nikhat ah pakul in 40 hrawng hi i dohnak ah cun hman a hau tawn ti khin ka hmuh. 308 kuan hi zun khat ah ka ti lai cu zaruk si dong bawm khat ah khin pakul khi um tawn. Thong thongkhat thonghleiriat rupee hrawng khi bawm khat ah dih ding khi si. Mah 308 hi hman khawh ahcun a ṭha cem a ṭha ngai. Kawl ralkap minung minung kahnak ca zong si ah motor pawl kahnak ca zong si ah hmunhlat kahnak ding ca zong ah khin a ṭha ngaimi kuan a si. Mah 308 kuan hi training a kaimi minung nih mah kuan ai tlaih i mah meithal a kapmi meithal ai tlaih ahcun training ṭha tein a ngeih ahcun meter 800 in 1200 tiang hi a va kah khawhmi a si. Caliber 338 kuan ngan deuhmi kan ti lai cu mu. I mah khin tu mah zun khat ah fung khat te khin rupee 700 hrawng khi a si. I caliber .50 kan ti kuan ngan motor kahnak, tank kahnak, helicopter tiang in kah khawhnak kuan hi kuan khat ah rupee in 3500 hrawng khi a si. I mah mah kuan hi cu kan herh ngaingai. Defense ca zong si ah offensive ca zong ah herh ngaimi meithal zun kuan khi va si. I a tanglei pathum hi cu meithal khi an si. Ruger Precision Rifle 308 kan timi hi a tanglei deuh i hmanthlak langhtermi hi a si. I mah meithal hi rit tukmi zong si lo, zaang tukmi zong si lo, zalong tein zalong ngai in khin i phur khawhmi, i kalpi khawhmi a si i a kap thiammi nih cun a kap thiammi le training ṭha tein kaimi nih cun mah meithal hmangin 308 kuan hmangin hin meter 800 in hi 1200 1600 tiang khi ai kah khawh dingmi meithal si i mah meithal zun khat ah hin dollar 11,000 Thai tangka in cun tingli baht kan ti lai cu mu mah hrawng hi a si. I kan herh ngaingai mi tin kan ruahmi meithal si. Mipi kha vawleicung um Chin unau vialte mah meithal lei ah hin investment na kan tuahnak lai kan vun nawl duh hna. Cun Ruger Precision Rifle 338 timi hi a tanglei hmanthlak ning te khin a si natein a ngan deuh i kuan ngan deuh a kapmi a si i mah meithal hi zun khat ah 19,000 leng khi a si. Thailand tangka in cun tingruk 50,000 hrawng khi va si. Cun Indian made rifle 30-06 ka ti le cu mu tu orhlei kam mi meithal thing in ai sermi rifle khi 30-06 timi meithal kuan a kapmi a si. Zun khat ah 4,300 hrawng a si. I rupee in cun 3,000 le 50,000 hrawng a si. Mah zong hi zu meter 600 tiang hi cu fawi tein kan kah khawh, meter 600 tiang khi kan kah khawhmi meithal a si. Training ṭha tein kan vun tuah khawh si cun nain mah India i sermi meithal tlawmpal zei a ṭhat deuh lonak ka ti lai ma khi a tlamtlin lo deuhnak hmun cu mah meithal khi ramvaihnak ah sermi a si i ramvaihnak ah cun ramvai balmi nih nan thei lai. Ramvaihnak ah raldoh bantukin zun 20, meithal kuan zun 20, zun 10, zun 30 kah ti khi ramvaihnak ah um bal lo. Zun khat kan kah hnu ah khin cun kan khen si cun kan khen kan ngan si ahcun kah ding um lo khin saram khi an zaam dih cang. A thawng zong a thang tikah khan mu. Mah si tikah mah bantuk ca i design mi meithal a si tikah kuan thum leng minute 15 chungah kuan pathum leng kan kah si ahcun barrel kan ti lai cu meithal fungpi khi a lin tuk i science lei in kan chim ahcun kuan thir thir reng cu a lit hnu ahcun thir khi a nem chin cuahmah i a nem deuh hnu khan cun meithal kuan kal ning zong kha a dik kho ti lo. I mah si tikah sniper team caah mipi ho paoh vawlei kip ummi mah Ruger Precision Rifle 308 ca si ah 338 ca si ah a herh tukmi le biapi tukmi si caah nan nan si khawh tawk in nan ngeih chia chawva nan rak chuah nak lai zaangfah kan nawl tu hna. Thil dang a herh rihmi pawl cu sniper pakhat nih mission a ngeihmi tlamtlinnak ding caah a herhmi pawl chungah zei pawl dah an si tiah cun mah i ghillie suit timi hi a si. Ghillie suit timi hi uniform ralkap uniform bantuk sawsawh si loin uniform phundang deuh khi sniper team nih cun ngei an hau i tu i hmanthlak i langhter a si bantukin thase ram ah an um si ahcun thase bantuk thase an i can a hau. Tiva lak ti lak an um si ahcun ti ah an i can a hau. Hram lak le thingkung lak ah an um si ahcun thingkung le hram kha an si ning kha hau. Mah si tikah mah angki le thilri pawl zong pawl ca zong ah hin khi cawknak ding caah tangka tam ngai a herh. Tu le tu tiang i kan hmanmi pawl cu mah i ser chommi a si. Quality a ṭha deuhmi ramdang ram ṭha hmun in sermi kan herh ngai ko timi kha vun chim ka duh. Cun range finder timi hi a si. Sniper pakhat nih a kahnak hmun hi zeitluk in dah a hlat, elevation ka ti lai cu mu, zeitluk a san a niam timi degree te hna fiang tein a rannak in a theih khawhnak ding hnga caah mah range finder zeitluk mah thil hi herhmi si fawn. Kut khat in kut kut khat cungah ai tlummi thil te khi si. Mah in khin bi in khin kan kahnak hmun hi ka umnak hmun in zeitluk a hlat timi khi a langhter khawh. Mah thi mah thilri zong hi tam deuh kan herh ngai rih. Camouflage paint le taksa cung i thuh a haumi thilri pawl mu tu ah khin hmanthlak in na hmuh bantukin tu kan hmai le kan kut le kan hngawng zeizong vialte khi kan minung mit minung kan lawh tinak hnga lo kan pawngkam ummi bantuk te kan lawhnak hnga ding caah mah camouflage paint in cu hmai thuhmi kut thuhmi mah thilri pawl zong tam deuh kan hau, tam deuh ngai kan hau. Mah dih cun ralram kal tikah Laitlang cu hopaoh nih a kan zohmi nih nan theih bantukin fing le tlang tlang hna tam a chuk a cho a tam i zeitik caan poah ah khin bok bu in khin raldoh peng awk a ṭha lo. A caan ahcun dir a hau, a caan ahcun ṭhut a hau, a caan ahcun tlik pah bu in raldoh a hau, a caan cun ih pah bu zong in kah a hau caan zong khi um. I sniper rifle hi AK ti bantuk le M4 meithal dang he ai dang deuh i a rit deuh caah nazi 12 chung nazi 20 chung hna khi dir pah bu in tlaih khawh mi meithal khi si lo. Ramleng i ummi kan Europe lei, Australia lei hmun dangdang i sniper thiamthiam hna a ṭhawngmi pawl hmanh chun nitlak dir bu in khin meithal khi dir bu in tlaih timi khi um bal lo. Mah si tikah tu i arrow hmiate nih mu a vun langhter bantuk khin meithal tlaihnak kan ti la cu. Cun thazaang dih tuk loin zalong tein zalong deuh tein raldohnak ah hman khawh hau hman khawh hnga dingmi sniper rifle stand timi mah zong hi kan hau ngaimi si tam ngai kan hau. Cun thermoscope zong hi tam ngai kan hau i mah ca zongah mipi thazaang na kan chuah piak nak lai zaangfah kan nawl duh hna. Tu tiang hin operation tampi hi zinglei silole zanlei silole chun ah khin si tawn i zan i raldoh tikah khin a kan kahnak mei ceunak deuh hmun deuh lei lawng te khi hei kah khi va si tawn. Nain thermoscope timi cu night vision bantuk si loin thi a lum a ngeimi paoh khi fiang tein khin meter thongkhat thongkhat zali tiang khin a va lang khomi khi a si i mah thilri hi sniper rifle cungah kan bun i zan kan bun a si ahcun zan i raldohnak khi chun i raldoh tluk in khin effectiveness kan ti lai cu hmual a ngei ding khi a si. Mah thilri ca zongah mipi thazaang nan rak chuahnak lai kan nawl duh hna. Mah thilri pawl cu pakhat ah dollar thongthum in thongruk karlak hrawng hi an si tawn. And long range camera sniper team sniper pakhat simi cu zeizong hmuhmi paoh a hlatnak hmun i hmuhmi paoh hi kah si loin a caan tampi ahcun intelligent kan ti lai cu mu hlathlainak le zohnak cun a hmuhmi thil a theihmi kha khi cunglei command and control center ah khan thawng thanh tawn a herhmi thil rian a si i mah caah sniper team nih long range ca hmanthlak khawhnak thil hmuh khawhnak evidence kan ti lai cu mah hi kan hmuhmi a si i minung mah zat hi an si an hriamnam ngeihmi cu mah hi a si an kalnak lam cu mah ka lam an zulh i an rak kenmi thilri pawl cu mah pawl hi si timi kha command and control center nih khan visual ka ti lai cu mit nih an hmuh ve khawhnak ding hna caah lamhlat kan hlathlainak ding caah mah bantuk long range camera pawl zong kan herh. Mah pawl hi cu man fak ngai. Thong nga in thong hlei nga karlak te hna khi an va si tawn. Nain saupi cian khan cian khan mi kan ti lai cu Kawl holh cun a tlomi thilri an si i battery charge paoh khin cun zungzal hman khawh dingmi thilri pawl khi an si. Hi mah thil tampi ah a dang a herhmi pawl cu generator mah hi cu kan vun tuaktan cuahmah lio i solar panel pawl zong sniper team 3 ca kan herh. Hmunhma pakhat lam a himnak a himnak hi cu ke in kal peng awk khi a phung si lo i a himnak hmun ahcun a rannak in kal lei sia kir lei sia a rannak in thil operation an kal khawhnak le operation in a herhmi thil an va lak khawhnak zoknak hnga caah motorcycle zong sniper team 3 caah a herh. Cun thil kan tuahmi tampi hmailei ah tonbia a can te tikah kan cauk chung hmanh in kan cawn te tikah zeizong vialte khi evidence khi a hau i mah ca zong khin GoPro camera te bantuk zong khi hmailei ah biapi ngai. Mipi zong nih zei cang timi zeidah a cang zeitindah kan tuah timi khi chimchammi lawng theih khi si tawn i ralram ralkap pakhat i a hmuhmi a tonmi zeitluk in dah a tuar zeitluk in dah a har challenging a si timi khi first hand ka ti lai cu a hmuh bantukin nan hmuh ve a theih bantukin nan theih khawh ve hmailei ah nan theih khawhnak ding hnga caah mah GoPro camera ti bantuk zong kan herh ko. Cun rifle cungah hin scope khi nan hmuh bantukin rifle cungah hin scope timi khi bunh khi si tawn i mah scope bunhmi hi thlak sual le Kan tlit pah kan kal pah khuan sual ti bantuk caan ahcun kan zero mi kan ti le cu mu dop kan tuahmi pawl khi a tlau kho tawn. Mah ṭha tein ai zero ti lomi meithal scope hman awk ṭha lomi cu ralram ah khin chai chai le lung hman man khi a ṭha deuh tluk khi si. Mah si tikah him tein meithal chiah khawhnak caah rifle sniper rifle case ka ti lai cu mah a bawm khi a ṭhami te khi tam deuh ngai kan hau. Mipi nih mah bantuk tampi ka chim lai nan chin chin chia dik lo kho men. Zan dang zongah mah presentation hi langhter si peng lai. Tlamtling deuh zong in vun tuah khawh ka vai zuam peng lai. Mah thilri vialte hi kan herhmi tampi lakah herh ngai tiin kan ruah deuhmi pawl ka vun langhter ta a si. Caan caan pek in na vun kan zoh ca le na kan bawmh te nak lai ding caah zaangfah nawl buin lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka thawng caan ka vun ap ṭhan. Ah, siseh siseh na lawm taktak. Tiah hika ah Pu Mawi sinah caan van pek hlan te ah mipi nih nan van kan theihfian piak ding ah Elvis hi US ram khuasa si. Amah hi amah zong nih tlawmpal chim ko kha. Miphun le ram dawtnak taktak he Chinram ah a va tlung in caan sau nawn ralkap atu i a van piahmi vialte kha a herh ning in a va cawlcang i amah zong hi like van chim ko lo ahcun kan hnulei khan tlawmpal a chim cang ko i hma zong a pu atu hi a dam lei panh cuahmah cu tluk cun ai pemi si. Kan na lawm taktak upatnak zong kan pek ti zong kha amah pupak zong hin ka van chim duh i hika hi tluk hin mino te si kan herh thilri vialte kha tuzan cu a awtnak si i an bang kan chimh kha mipi nih nan kan hmuh dih lai. An herh chambau hi a tam taktak khi si. Pakhat hnu pakhat in zan dang zong an van chim thluahmah te lai i Elvis kan lawm tuk hika ah mipi nih theih awk ṭha dingmi vial nan herh thilri vialte zong kha nan van kan ruah dih mipi nih an kan zoh sawh hrimhrim la lo an kut an samh hrimhrim lai ti zong kha ruahchannak kan ngei i tu cu Pu Mawi nangmah nih na van kan hruai lai i nangmah sinah caan kan van pek lai. Pu Mawi nangmah sinah caan kan van pek ṭhan cang. Pu Thawng ka lawm. Hoi hlan ah ka van hnu deuh vak i ngaihthiam ka van in hal hna. Hi tuzaan program kan hman ning hi a biapi taktakmi le a ropui taktakmi, a ropui kan timi cu kan unau hna Mizo holh a si. Ropui kan timi cu a mak tukmi khi si ko. I zeicah kan ti cun Chin miphun nih atu bantukin sniper men, sniper team ti bantuk te hna hi kan nei te lai timi hmanh hi kan khurkhuruahnak ah kan rak chiah khawh lo mi thil a rak si. Nihin ni tiang zongah hi tluk i ral kan doh lio cuahmah zongah hin mi tampi nih sniper team kong hi fiangfai tein theihhngalhnak kan nei lo i zeitluk in dah a herh i ralkap bu pakhat ṭhawnnak caah le atu ṭhangthar raldohnak caah zeitluk in dah sniper team hi a biapit timi zong kha fiang tein a hngal kho lomi mipi tampi kan um. Tuzaan ah sniper team caah fundraise kan hon tuah i tlang kan hon au thok i tuzaan hi mipi nih fiang tein sniper team a biapit zia le zei bantuk dirhmun cawlcanghnak hi dah sniper team i an ṭuanvo a rian si ti kha fiang tein tuzaan ah hin kan ralkap hna nih hika hmunhma in Alvit nih zeimawzat a kan chimh cang. Cun sniper team kan ralkap dang zong nih an kan chimh pinah hika ah kan pu a simi ram pu ramkulh cung zong nih a van kan chimh ṭhan te lai i fiang taktak in theihhngalhnak kan nei lai. Ralkap bu ṭhawnnak ding caah a herhmi thil tampi lakah sniper team hi zeitluk in dah a biapit? Cun tutan kan raldohnak ah zeitluk in dah a biapit i zeizei dah a herh timi kha kan hon theih hnuah a herhmi thilri le ṭuanvo a neitu a zalhpiaktu ding kha ramleng ah a ummi mipi kan si. Chawva hi ramleng mipi nih kan thawh lo i kan pek lo a si ahcun ram chungah khoika hmunhma hmanh ah chawva hmuh khawhnak a um lo. Kan ralkap nih nun thap in hetchet tiah an caan pek in an fimthiamnak dihlak, an ralṭhatnak dihlak vialte harsatnak tuar in an i pumpek hi ramleng a ummi hna caah cun kannih nih chawva kan thawhmi he tahchunh ahcun kannih ramleng ummi cu chimtlak lo te khi a si. Asinain chimtlak a si lo nain a biapi taktakmi rian kan ṭuan vemi kha a si caah tu caan ah sniper team caah kan kut samh dingin hawi hlan ah sawmnak ka van tuah hmasa ve. Rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Hi kan dothlennak ṭhawnnak ding ca vaurawng team le mipi hmunkhat ah kan ṭangṭi a herh ningin kan cawlcanghnak vialte nih kan miphun dothlennak ca hlawknak ṭhatnak tampi a chuahpi timi kha kan hmuh caah zan fate ngol loin a herh caah tiah vaurawng team nih thatho tein zan fate kan rak ṭhutnak le kan aunak a si ti kha ka van nolh ṭhan. Vaurawng phei share tuah ding le arfibor pek ding zong nawlnak mipi sinah ka van chim ṭhan. A si ahcun atu cu biaruahnak lei ah caan kan van pek ṭhan rih lai i hika lei ah kan pu simi Pu Ramkulh cung ka van sawm hmasa lai i cu khawh in cun sniper team lei ah khan kan hon kal ṭhan te lai. Atu cu upatnak pek buin Pu Ramkulh cung ka van sawm. Kan i lawm. Tu bantukin kanmah CNA vei sniper team le Vaurawng tawlrelnak in zapi sinah biaruah khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm taktak khi a si. Vaurawng team zong nih zarh fatin nifatin ram caah rian an ṭuannak le a bik in CNA caah CNF caah biatak tein a kan dirkamnak cungah kan i lawm taktak timi kha donghnak bia ka van chim duh. I hmaipanh tein a tho tein na kan zuampiak lengmang i ni tiang na kan zuampiaknak vialte cung zongah hin lawmhnak bia chim kan duh. Cun atu i Elvis siseh kan naule te siseh kan bochanmi hna an si i biatak tein an thiamnak le an fimnak le an thazaang in ai zuammi, ai pemi, khua a ruat i biatak te lam a kawlmi an si i tu bantukin presentation kan tuahmi cung zongah zeitluk in dah a kan ruahpiak timi hi zapi nih nan van hmuh cio ko lai. Kan naule cung zongah tampi kan i lawm timi kha a lawmnak bia kan chim kan duh. I hika hin kan nau Miley Sui zong nih pei a van kan telpi kan i lawm tak timi zong kha a van chim kan duh. I atu zan kan ruahmi he kan focus mi hi sniper team kong atu zarh chung kan ruah dingmi kha si i amah nih CNA kan sernak ah hin ralkap pakhat miphun ralkap pakhat puitling siseh timi kha kanmah nih kan duhnak si i cucaah cun kan war office chungah hin department tete khi department a nganpi pathum kan um i cu tangah department tete khi pakhat hnu pakhat kan van ser thluahmah. Cucu zunglei rianṭuannak kan ti lai cu. Asinain raltuknak lei ah hin atu i kan sining ahcun brigade battalion kan sernak ah hin amah vei company le section tete i kan ṭhenmi pawl lawng kha si loin specialize tiang kan ti lai cu a hlei in rian tete khimmi tete khi rian rian kha serpiak kha si i cu chungah cun atu kanmah kan i zuammi ah khin hriamngan hriam a ngan deuhmi a tlaihmi phu pawl khi a dang tein rian kan pek hna i hriamngan lei ah khin an cawnnak zong kha ai dang deuh i an hmannak zong kha ai dang deuhmi kha rian kan pek khawhmi si. Cun cu ve bantukin zapi nih nan theih bantukin drone he biatak tein team te kan ser i anmah drone team A line van tlau i a ṭha ṭhan ko lai dah. Mm. Ka line a ṭha maw? Atu kha van oh ṭha ṭhan oh. Eh ṭha cak ṭhan cang te. Van tla ṭhan. Mhm. Pukul mui lang lo van chim tuah hnik zei dah lawh hnga. A cang ko lai. Eh, tuzing hi tin dak si hnga nai hrawng hi ruah sur pah le tlawm rong a vei mungdai rong a si lai cu ruah sur pah le thlicha rong a si lai dah ti lai he kan duh ning a ṭha lo. E mah bantuk CNA kha dusa tein kanmah nih kan rak khua kan rak ruahmi sia kan rak duhmi kha kanmah i CNA i kan tinhmi zongah khin pali chungah khin pakhat ah ai telmi cu CNA cu miphun pakhat ralkap bantuk in puitling si ding kan ser lai timi kha kan kanmah kan tinhmi ah ai tel. Hi cu bantuk kan kan tinhmi kha ni khat ahcun ni vei kum khat kum hnih ah kan ser kho lo nain duhsa tein atu kan van ser thluahmah tikah khin amah le thiamnak hawi kan ti lai cu drone team lei siseh hriam ngan tlaihmi siseh cun atu bantuk i sniper team siseh a dangdang team pawl tete khi amah le a rian hoih in khin duhsah tete kan van ser thluahmah i atu hi miphun ralkap kan sinak zong khi a duhsah tete in a van puitling thluahmah. I atu nai i Elvis nih presentation a van tuahmi zong kha kan herh kan baunak pawl vialte khi nanmah nih nan van theih dih cang ko. Hi kanmah kan duh ning ahcun sniper team kan timi zong hi khi atu bantukin team pahnih pathum te lawng si loin kanmah le brigade le battalion vialte ah khin amah le an sining hoih tein khin team hi tampi um kho seh law timi kha kan duhmi kha si. I pakhat ah atu khi cu team pahnih pathum te ka ngeihmi si i asinain mah hmanh ah cun kan herh kan baumi hi atu nai presentation kan van tuahmi a lang ngai ko. Hi vialte hi a kan herh kan baumi pawl si. Minung kan tam deuhdeuh, kan herh kan baumi kha tam deuhdeuh lai. Cucaah cun nanmah atu zohmi mipi zong nih khin biatak tein hmun ṭanpi kha hmun ruahpi timi kha kanmah nih nawl kan in duhmi hna a si. Atu ah ral kan tuk ning le kan sining pawl ah hin Kawl an rak kai le sac an rak kai le an kah hna. Minung cu zat kan thah hna ti bantuk sawhsawh kha kan duh ti lo. Atu kanmah nih kan duhmi cu biatak tein kan Chinram pumpuluk kha ahohmanh ral um kho lo dingin hloh dih hna le ṭhawl dih hna le cun ral zong luh khawh lo dingin kham ding, ding tiang khi kanmah nih duh kan thahmi le kan i timhtuahmi le kan ṭuan cuahmahmi si. Cucaah cun atu bantuk khi vei vaurawng kan aumi pawl, Chinland kan aumi pawl hi thil pakhat tete, a hme tete kha kan kan focus i kan aupimi si loin kan miphun ralkap i kan sernak ah a herhmi tete kha amah le a zawn tete in khin kan van langhter cio kan van aupimi kha si. Cucaah cun miphun ralkap puitling kan si khawhnak ding caah khin kan ram pumpuluk hi kanmah nih kan runven khawhnak ding caah khin Pathian zaangfahnak le mizapi Chin miphun dihlak a kan dirkamhnak thawng in tu hi a kal cuahmah cang. Cucaah cun biatak tein hi zawn ah khin sniper team zawn ah khin va kan ruahpiak u law zeitindah kan sniper team hi thiam zong an thiam, an ral zong a ṭha, zeitindah kan dirkamh khawh lai timi kha va kan ruahpi cio u law. Hi atu ral kan tuknak ah khin kannih cu kan herhbaumi thilri khi a tlamtling lo tikah kan bochan cemmi khi mine khi si. Mine khi si i usa te kan i zuam i kan bochanmi ah ai telmi cu drone si, sniper timi si. I tuan deuh i Kali le Hakha karlak hi a chunchung lei i kahdohnak vei zinghmuh operation kong ah khin upa dang zong nih an chim ko lai dah ka ti. Mah pawl ah khin biatak te i san a tlai taktakmi hi i drone le sniper le mine khi si. Le mah bantuk tiang in phanh tiang in kan tuah khawhmi zong hi hika i kan Elvis te kan a kan vei ṭhithruainak le amah nih biatak tein an train-nak amah nih a vei an i zuampinak le cun kan naule pawl nih khin biatak tein an i zuam ve i atu selection an tuahmi ah minung tampi lakah vei selection a dawdawt an tuah i a tangmi pawl nih kan ṭuanpiakmi team hi an si. Cucaah cun kan raltuknak ah santlai taktakmi ah hin hi sniper team hi pakhat khi a si ve. Cucaah cun mipi zong nih hi tuzarh chung tlang kan aunak ah a zohtu tu zan lawng si loin tuzarh chung kan au dingmi vialte zong ah hin biatak tein var kan ruah piak u, biatak tein va kan zaanghleng kan cuai piak u, thazaang va kan chuah piak u timi kha sawm kan duh hna. Kan nau le tu nih tam deuh van chim ko hna selaw ti. Hi vial si selaw kai lawm e. Kan i lawm. Pu Ram Kulh Cung. Mipi a kan zohtu vialte kan pu a simi nih atu nai ah sniper team dirhnak le CNA CNF raldohnak ah zeitluk in dah a herh tinak kong le hmailei caah a biapitnak kong tuzarh chung i tlang kan au i mipi nih kutsamh a herhnak kong sniper dirhkamh a herhnak kong a van kan chim i tuzan in kan thok caah thaizan kipzan ti bantukin caan kan hon kalpi lai i Bawipa nih caan ṭha a kan pek lai kan zumh i Tutan sniper team ah biatak tein an herhmi thilri zalh khawhnak hnga ding caah mipi biatak tein kan kut samh a herh rih ko. Atu cu Camp Victoria Base lei ah a ummi sniper team kan ralkap hna kan van sawm hna lai i an min kha fiangfai in van chim awkah keimah nih ka van theih lai lo caah khan hika hin pakhatkhat nih nanmah tein theihternak a herh ning tawk vial in van i tuah pah u law sniper team kong he pehtlai in mipi sinah nan herhmi a biapimi chim nan duhmi zalong tein chimnak caan ka van pek hna lai i aho deuh dek a chim hmasa lai sniper team chungin khan. Keimah ka min hi Bono Joseph ka si. Le atu ka pawng a ṭhumi hi Sergeant Biak Sang Bik ti si. Atu kamma sniper kong ti Zinghmu operation kong deuh kha kan van chim lai. Zinghmu operation ah hin tlangzar in kan i tel i Chuncung tiang si. Tlangzar in Chuncung karlak ah hin confirm kill in 26 kill khi si i hliam tuammi ah hin minung 12 hliam kan tuan kan hliam an tuar ti kha mah kha chim ka van duh. I Shidang kal tikan te hika thana chok lei ah atu kam hmanmi pawl he a kuan hi a har ngai i mah ruang khan physical training lei khi cu kan la natein ma meithal kah lei hi duh ning tluk in kan kah lo tikah Shidan tu ah khin Shidan tu ah khin latu in training va sin pungsan khi va si tikah te kanmah kan duh tluk in cun thi a mu cu um rih lo. Thi a mu cu um cu um ngai natein kanmah duh tluk in si rih lo. Hi nakin tuah kho rih usih ti hi kan duh rih. Mah pinah khan a dang a dang hi kan na kai pawl lak zongah te kanmah CNA sniper ti i rampi nih theihpi awk tlak bakin thiam in si khawhnak hna lithium hu he tampi kan duh. Hi lithium hu ca hin meithal tu nai kan kan harmi bau cu kan van langhter dih i meithal a kuan tu hi tampi ngei kho usih law training zong hi ina kan fak do in hin training zong la rih usih ti hi kan mah nih kan duhmi cu si. Kei min cu Sachan Biak Sang Bik si. Tu kan hawile te Shitang kalkar ah hnulei kanmah ummi pawl caah Shitang kal hlan ah kanmah meter kan i timhmi kan kah khawh dingmi pawl kha mah caah a herhmi hi ṭha tein kan kap kho hna lo. Hnulei hin kanmah duh ning te hin meithal kuan nih a cunglei kan pu le te nih cun a si khawh tawng cu kan pek ko hna ti khan kanmah duh ning kan kap kho deuh rih lo i mah ca khan meithal kuan hi tam ngai cu kan herh ti kha ka chim ta cu ka duh. Mah le a dangdang te kanmah nih tintan lawng si loin tintan kai dih hnu zongah mate punghman sniper a herh ning cawlcanghnak ding caah nifatin tein cawlcangh peng hau caah hi bantuk thiamnak hi cu chikkhat chikkhat cawn lengmang lo cun philh fawi te lo fawi te ve caah minung kan si khawh tawk in bantuk ti cu hnulei kan hawile te sitan an kal kar ah a kal lai ding kan hawile te zong caah mah zong ah meithal vung kah lengmang he kan duh ngai ko. Mi kha chim ta ka duh. Siseh, kan i lawm a hal awk tete kan neihmi te zong kan van in hal ṭhan hna lai i si kan ralkap nih nan van chimmi kha mipi lei kap ah kan van i fiang ngai i tuzan ah a kan zohtu hi minung tampi thongkhat 1.5k si mi tampi nih nan kan zoh tinak kha a si. An chimmi bia kha tampi a theitu kan si. Le a biapi bik in hika sniper team ṭha taktak an i chuah khawhnak hnga ding caah le an i tinhmi tlamtlin khawhnak hnga ding caah training kha pakhatnak a biapimi si ko. Le cu training tuahnak ding caah cun practice tuahnak ding caah training hi tuah tikah hriamnam te hna duhtawk te i meithal kah awk a um lo tikah cun thiamnak kha duh ning in tinhmi a kal kho lo. Cucaah cun atu nai ah an chimmi sniper team nih training an tuah tik zongah an chambaumi cu zen le kuan a si. Kha zen le kuan kha duh tawk deuh in kah khawh i an i tinhmi hmuitinh an neihmi kha ṭha te an kah khawh nakhnga ding caah khan thiam lakin kuan kha hman an hau, meithal kha hmeh a hau. Cu vialte tuah khawhnak ding caah zen le kuan tampi a hau. Cucun sniper i sniper hriamnam tlamtling te an neih khawh nakhnga ding caah thilri cawk dingmi Elvit nih tampi a van chuahpi cangmi hriamnam tampi an herhnak kong zong kha an van chim tikah tuzan hi mipi biatak tein kan kut samh hram van thok usih law hika bawino Joseph nan min kha rang deuh in nan van chim caah khan ka palh sual a si si ahcun nan van kan remh piak lai i nan kan ruah thiam lai. Bawino Joseph tiah na van timi kha dik ko lo ma mipi nih fiang deuh van theihnak ding caah. Oh, si dik ko. Okay, cucun Sergeant Sangbik ti kha dik maw? Biak Sang Bik si la. Biak Sang Bik. Oh, si Biak Sang Bik si. Biak Sang Bik si. Si. Khakha mipi nih nan van chimmi kha fiang tein van theih khawh lo sual ah ka van ti. A ruah zia nan van ka thiam lai. Keimah hmanh nih khan a van rang deuh tikah khan ka van i ka van tlai kho tuk lo caah khan ka van halnak hna si kan i lawm. Siseh asiahcun hika update pek awk kan van nei ta maw? Hawi hlan deuh te ah update van i tuah ta usih law cun biahalnak te ah caan kan van kalpi lai. Ma ma van tuah lai. Pu Van na aw na mute le na aw na aw kan thei lo. Pu Thawng nih van tuah hmasa seh. Okay, Pu Thawng. Okay, siseh hika hin uh, mani ka van tuah lo ko lai i Mangvel Ceu, Tlangrua, Zakhat, Pi Ngun Tin Rem, 50, tuzan thok hin a chuakmi paoh kha cu sniper caah khan kan kal ter thluahmah cang hna lai timi zong kha kan van chimchap duh i Jem Ceu Bik Hakha Khuathar dollar 200 mah vial kha update ka van tuah khawh chungmi si i kan van ot ka si an van ready deuh tuk manh rih rua lo man thawh thluahmah lai kan zumh le khomi hna caah lunglawmhnak kut beng ta reng hna usih kan lawm tuk kut beng kha cu kanmah rian te rak ruah cio ko hna usih law mah vial kha update ka van tuah khawh chungmi si law moi ai lawm. Pu Van van pe keimah seh ah ah ka van pe lai. Ah zahan ah khan a rak si cang i ti atu sniper ca kan au hlan deuh vak te kha si i Pu Zuam Sang Hriphi Nelson New Zealand i khuasami an si. Mah nih cun Far Sembo operation caah New Zealand dollar 100 le drone caah dollar 100 cucu zahan ah khan a van pek i atu ah update ka van tuahmi si. Cun Pi Zai Doi Hriphi Melbourne khuasa sniper caah dollar 100 Hriphi min lawng te deuh a si ko. Le zahan ah rianrang deuh vak tein update ka tuahmi Hriphi khuami hawikom rual nih a thomi hna lakah khan Norway in a van thomi Pi Dang Thluai timi kha Dar Thluai tiah ka chim sual rua. Pi Dang Thluai si, ka hngalh tukmi si. Halkha Lunghlei va chak te ah khin dawr zong an rak tuah i Thangcung nu Thangcung nu si le amah kha Dar Thluai ti si loin Dang Thluai ti si i dollar 80 Australia dollar in 80 kha a thotu si ti kha zahan i ka palhmi kha ka van remh ta. Siselaw kai lawm e. Si pakhat te ka van van chep ta ka van duhmi cu Pi Parmen Tikir sile nai nizan nizan i Mother Day laksawng an pekmi te kha 100 van ṭek sa tiah a ṭhahnem ve la tiah a van thawh i annih nupa hi upa ngai cangmi an si. Laksawng an ṭhenmi tete hna khi vaurawng ah an van thawh tawn ve. Khi sile tluk i a tarmi hna nih khin ka khin an van thawh cuahmah kan alawm taktak. Cun pakhat van chep law ta ning law hika khattalei lutmi kha lal hngak 100 van thawh ṭhanmi si. Eh, te kha ka van chep duhmi si. Mawi kai lawm. Lawm Pu Alec Thawng he thu ma thu lo he amin cu ka hmuh bantuk le. Pu Alec Thawng kha van man deuh rih lo si la. Okay. Van lang. Ah, vei kha Vau bulletin i van ṭialmi Dr. Boy i van ṭialmi kha Malaysia update na van tuah kho lai maw na hmu maw? Keimah nih ka van tuah chih tu kha. Atu na van tuah chih dih maw? Okay. A ṭha ṭha. A ṭha tuk. Sis Update ah khan tlangrua tinhre dollar 200 sniper caah kan ku van pek piak ta hna usih. Hmm. Si, atu bak kan au i atu ah nan van thawh cuahmah ko. Kan i lawm. Atu hi Camp Victoria base lei hi online a tla in ka thei i an van lut ṭhan lai. Asinain hika hin Pu Elvit a ṭhu i amah tu hi tam deuh in a herhmi tete kan van hal lai i zaangfahnak tein Sniper team i nan herhmi thilri tete video clip te na hon neihmi tete kha a rang deuh tu khan a man zat tete kha na van tar na van chim ṭhan kho ṭhan hnga maw na van kan na van kan ti piak ṭhan ta hnga maw rang deuh tu in aw kha mipi nih tlangval pawl nungak pawl zong cu a bik in tlangval pawl ṭha tein rak zoh u law Tutan cu mino deuh bak rak tho la ṭha. Kha hi hi zeizat man hrawng dah si lai? Uh, Ka van in hal pah lai hmanthlak te khan. Mah a tanglei Ruger Precision khi kan duh ngaimi meithal cu si. Uh, tangka kan vun thawh kho si cun cawk ding zong a um i a zuartu zong an um. I zun khat ah dollar 11,000 hrawng in khin base a phan ding a si. Okay. I met mah i meithal kuan khi 308 timi khi si i zun khat ah kuan zun khat ah 600 rupi khi a si. I mah bantuk ṭhiamṭhiam kuan ngan deuhmi a kapmi 338 timi kuan mu caliber kapmi hi dollar 19,190 fangkhat hrawng khi a si. Thailand tangka in cun tingruk le zanga tingruk le cheu hrawng khi a si. Mah pawl hi biapi ngaingai. Meithal a thir a chah deuhmi kuan minute 20 chungah kuan 30 hrawng a kah khawhmi thir a linhnak nih a a khan khomi khi mu mah khi raldohnak ca cun a biapi ngai. Ramvaihnak meithal cu a ṭha ko, effective ngai mu, ṭhahnem ngai in kan hman khawh ko natein i raldoh taktak caan a sau deuh caan minute 10 chung i kuan hra kuan 15 ka a hau caan ah khin a kuan fungpi ka ti lai cu barrel khi a lin tuk i mah meithal nih khin a celh tawn lo. Mah caah mah ṭha deuhmi khi tam deuh ngai in kan ngei pah cang nain minung pakhat nih zun khat i tlaih khawh ding khi ca mah tlaih khawhnak ding caah mipi ram hmunkip ummi thazaang vun chuak vun chuak law kan ro piak law timi te kha vun chim ka duh. Si. An tang. Kal cawm a rih la maw? Khavia ka van za rih ko seh. A caan lakar te herhmi tete kan van vei pah lai. Se hi ka hin lai ah kan ralkap pawl kan base lei khan van lut khawh than ca khan. Siseh, ralkap ṭhaṭha kan nei, a chambaumi tu cu hriamnam ṭhaṭha tu kha kan chambaumi kha a si. I hi kan team lei kong zong kha van bawino te zong kha a herh nan ti pakhat khan nih van kan let colh u law sniper training kan han ti rualrual in hin chim awk a ṭhami vial lawng kha nan chim chim ko lai i a ṭha lomi kha cu nan chim lo ko lai i a hal lei kap tu hi cu kan ralring ko bu zong ah hin a herh lomi kan in halmi hna zong a um kho ko. Asin a ruah zia nan kan thiam lai i a leh lei tu ah khan nanmah tu kha a thei hngalmi nan si caah a leh lei tu ah khan a herhmi kha cu rak van i ralring deuh law. Sniper training nan tuah nan tuah tikah hin a che khan a dang training dang he aa dan tuknak a um maw, a har hlei maw, a che khan sitin tan ti bantuk he khin aa dang tuk maw, cun commando training ti bantuk phun deuh in khin maw nan kal maw, a cian deuh maw, asilole a meithal kah bak khi dah focus deuh in nan cawn, asilo si le nan body fitnak ding ca dah biatak tein nan training hi cian deuh in nan tuah ve ti pawl kha van in hal kan duh ko hna i. Tu sniper training kai dan he ama sniper siang kai pungsan da un khin kan kai e, zarkhat zarkhat te in khin kan chiam i um. Zarkhat ahcun physical training si ahcun mi physical training si la, mai zar ahcun mai mai si la ti kan chiam i um e. A si khan te nan he cun a tang bak. Ya ti cun a chi khan te nan cu mizapi ti khin cazin pek e kai ci us ko e. Kan nih tu hi cu thimnak kha um te. Ayi chin sit kha um e, mai ayi chin sit a ong mi kha kan kai. Ma pinah khan kan training a har khunnak cu tunai Elvis nih van chim bang khan zinglei 5 in zan he 12 1 11 hi tiang he training cu tuah peng si, physical training kan tuah caan ah hin. Mah hi si tikah mah pinah kan physical training kan tuah dan zong he a har deuh. Kanmah basic he cun aa dang bak. Basic he cun aa dang bak. Mah kha si meithal kahnak lei zong ah hin meithal kah he amah meithal kah lawng si lo kan mah sniper he theih harmi ca lei kong zong ah te lecture lei kong zong ah hin mei kan kai i basic he basic nak cun film tampi kan i chap. Film tampi lawng chap si lo kan lungṭhawnnak lei zong ah te physical strength, mental strength mah zang kha basic nak in cun tam deuh pi khi kan i chap ti kha chim khawh si. Kan i lawm. Asiah cun ka van peh rih lai i atu sniper training kha mah duh paoh in kei ka huam ve, ka duh ve ti bantukin a duhmi paoh nih khan a che khan sitin tan a dihmi paoh CNA ralkap a simi paoh nih khan kai khawh kha a si lo ti kha a van fiang. I nanmah chungin a qualify deuhmi nih khan kai kha a si tinak kha si. Cathiam deuh zong a hau lai tinak si lai ti. Cathiam deuh ti cu basic basic deuh khi si ko ca lei zong ah khin natein map le physics lei tu khi cu tlawmpal theih cia mi si ahcun ṭha deuh. Mah kha si. Siseh, Pu Van nangmah leikap ah hal duh duh nan mi na neih mi mipi sinah thei ve hna seh ti chimter na duhmi kha van hal ding kan si. A zan khatnak si tu cu theih herhmi paoh theih ding ti si ko. Keimah he vacek hman he a chai lomi ka si. Hi bantuk a hal awk bak hi ka thiam lo le atu i an herhmi an chimmi vialte hi kan fiang dih ko e. Nihin ahcun kum hnih ral kan dohnak in kum hnih chung kan kalnak ah hin kan herhmi zeidah a biapi zeidah a herh khun timi hi a herhmi vialte lakah hin kan fiang thliahmah. Ka chim ṭheo uh, zu seh khomi chi zawh kan herh ko ka ti lengmang mi kha a si i cucaah cun nihin ahcun sniper team an hong ṭhut tikah zeitluk in dah a herh timi hi kan i fiang dih. Hika zawn te ah hin cun kan mino hna van chuak bak ulaw a group tete zong in a team tete zong in van i tuah ulaw hawikom rual zong in minung pahra hna van i bawm law thongkhat cio van tho law thong 11 man kha van caw si law nan min te bak zong kha van i khenh in Cun pumpak zong nih a ti kho kan um si ahcun min ṭial te bak in sniper ca hin cun a si khomi a si caah cucu a biapi tuk thazaang tu van la hna usih. Tu zazai khatnak si le keimah zong kai fiang ve lo. E, kai fian lo caah khan mipi nan i fiang lai lo tinak si lo. Keimah santlaih lo si i thaizan lei tu ah kan i ruah ṭhan te hna lai i update tu ka van tuah lai. Zahan ah khan a si ṭhan i zahan kha tuan tuk i ka chuah caah khan Pu Mangkam hmaikhah an si i Far Sembo operation caah khan dollar 100 an pek. Cucu atu ah update ka van tuah khawhmi si. Siselaw vai ah a hnu deuh hna ah kan van i hal te hna la. Ai lawm tuk e. Um a va check se a hi ka kan ralkap pawl zong va check cun chai theng a men lai lo tiah ka ruah i va check cheihnak kong tu ahcun kan i tluk bak ko hi kei zong hi va check zong ka chai ve lo na kan i tluk bak. Ah siseh a kan doh zu mipi mino pawl sniper Hi cu mino hrimhrim nih kan zalhpiak viar law kan duh. Zeicahtiah zan fate tlang kan au i a herhnak kip ah mipi nih nu le pa deuh nih kutsamh a si. Mino nan kut a tawi. Cucaah cun atu bantukin ralkap ṭhaṭha kan neihmi hi mino nan i lawmh khun ding si. Nanmah mino hawi tete an si an hman dingmi an herhmi hriamnam a tlamtlin khawh nakhnga ding caah mino tutan sniper team ah hin cun mino tho law ti kha kan duh kan in request deuh hna. Cucaah cun mino biatak tein thazaang kan lak piak u ti kha mino pawl kan van in nawl ko hna. Asiahcun hika hin Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi tete um seh van halnak van star seh law. Hello, siseh, moi ka lawm. Kan ralkap le ka van hmuh hna i ka tha a thawh khawh ning, an ral a ṭhat lai ning, an muihmai ka zoh an tlian khawh ning, an hei panh khawh ning, ka van zoh hna hin ka zaang a dam khawh ning hi cu khuaruahhar bak khi a van si. Ka tha a van thawh ning khi tho chinchin mipi zong an si cio lai ti ka zumh. An mit hmai a panh khawh ning, a rengh khawh ning, an ral ṭhat lai ning hrim hi hiti zoh hrim dawh an fian ko cu an biachim hrim maw an ral ṭha bak la. Cucu bak cun si le ka zoh hna hin ka hna hi ngam khawh ning cu i an duh ning i thilri kan zalh piak khawh hna lo ka thin han cu ti i hi vaurawng hmun hin fak nga i van au khi ka lung ah a van chuak. Zeikhom si selaw mipi zong nih chat tiah kan ralkap len hna. Kan i dirpi hna i chat tiah kan i zuam cuahmah ve ko. Nan thilri zong cu tlamtling lo ti kan fian ngai ko. Nain van duhsah duhsah tein kan van kal cuahmah ko hna i ah ah nan thilri zong nan herh chambau zong a van ting chin lengmang ko lai ti te kha hmaiṭhi ah van chim ta a van duh ve i hika pukulh kha a van na menh hnga dek maw? Hika kan ralkap le nih khan an van chim ngam deuh thlu lo i tlawmpal cu van chim hau ko mi cu meithal kha kan i ting na sai lo timi kha nan fian hau mu mipi nih khan nan kan fian piak hau. Meithal kha kan ting nai sai lo timi kha pukulh zong nih hin tlawmpal cu van chim ti lai le pukulh kha van na hal ta ka duhmi cu atu i Elvit nih an bang kan piahmi atu lio i nan hman awk a ṭha cem hnga tiah kanmah kan van ruahnak i meithal pathum a kan piah chungmi ah khan amah zong nih a van vei deuhmi thazaang a van pek deuhmi kha cu thong 11 man kha sarua kan ti le zuat dollar thong 11 man kha sarua kan ti le mah kha phaisa i damh kho si law na kan damh piak kho la maw timi te kha pukul kha pakhatnak te ah ka van hal ta duak to la na line chat leu tiah na line a rawk pa lengmang le te kha van theih ta ka van duh ngai mipi zong na theih in duh ko lai tiah ka zum le mu. Hello. Si ka line hi a ṭha lo ngai va kan ngaihthiam ko u law. Meithal le kuan hi a hlan zong ah kan chim bal cang ko i Pathian zaangfahnak in siseh mipi na kan dirkamnak siseh mipi dirkamnak timi cu a tangka thawh lawng khi si loin atu meithal kan damnak ah khin mipi nih a kan dirkamnak tete hi a tam ngai le a detail khi cu va chim hlah usih law ti. Cun kan hawi kan hawile kan hawile timi cu EEO pawl mu kan hawile pawl nih kan dirkamhnak le cun CNF CNA he amah Kawl pawl hrimhrim nih khin Chin timi khi voi dang ahcun vei zei a kan rel lo nain tutan ahcun a kan upat i a kan bochan i kanmah kan si ko ahcun bawmh dingmi khi an i ready bak khi si kan lamthluan pawl zongah mu. Cucaah cun hi bantuk thil kan damnak hi a lam kip in damh si i lam pakhat te lawng kha cu si lo lam a phunphun damh si i cucaah cun cu pawl vialte nih kan ṭangṭi i atu hi kanmah nih kan dammi hi phunphun hi lam tete Pathian nih thlua kan chuah le pakhat nih pakhat pheng thluahmah ko. Atu a sniper meithal he pehtlaihmi lawng si loin a dangdang pawl zong hi a van phan thluahmah ko. Cucaah cun hi pawl hi kan damh khawhmi, kan damh cuahmahmi thil pawl a si i cucaah cun van kan zuampiak ko u. Zapi atu nai vei nan van chim cio bantukin pumpak in siseh, a bu tein siseh, minung pali nga pakua hra tein siseh, Si. A line kha a van tik pah le a van a van lim pah ko rua ka ti. Van tlamtling pah ngai ko rua ka ti. Le hika sniper team lei kha ka van peh ta la le pukul kha line a that sin van peh. Oh, van peh ko pukul na bia a van dih dek maw? Line kha van tla duak le. Line ṭha tuk hlei lo. Pu Mawi ka van pe ta lo sniper team lei he pukul he line a dir deuh rua. Kan pe deuh hlei lo. Pu Mawi ka van Si hika sniper team lei kha van na hal ta hna ka van na duhmi hna cu atu sniper Raldohnak bak i nai cikuai nan van hmanmi chungah khan zei kan ti la khi rian rian nan ṭuan ning nan zoh tikah khan hmual ngei ngai in kan ṭuan kho tiah nan ruat maw sniper kha cun kha sniper nan hmanmi kha hika Elvin nih a van chimmi kha van cawh chih in zan hei ti bantuk pawl ah khan teh atu i sakop nan hmanmi pawl kha zan ca pawl ah khan hman chih khawhmi kha teh vei ah nan hmang kho maw timi te kha van hal ta hna kan duh hna pakhat paoh nih khan van ka let ko. Atu kan hmanmi hi zan zan scope night scope hi aa bunh kho. Natein night scope kan van bunh tikah khin zero kha a thar in tuah ṭhan hau. Mah tikah khan mah zero tuahnak ding kha kuan a kan pe lo, kuan nih a kan pe lo. Mah si tikah khan night scope tu kha bun lo in amah atu kan hmanmi tu kha kan bunhmi mah kha zan ahcun cawlcanghnak cu kan ngei lo. Le atu kanmah kan cawlcanghnak ahcun Ai ah mu cu um ngai ko mah lam ah cungah cun. Moi ka lawm ma vial kha van si rih si law hawi nan ha hai lu ve so lai. Siseh pukul kha na line kha tla lengmang i na van laklawh deuh mi tete um a si van peh ṭhan law na line ṭhat lio te ah. Hello. Tunai ka chimmi zeitiang dah man thei hnga dek. A foinak kan ti ahcun kanmah kan ralkap tete nih an tawlrelmi siseh, cun mipi lei i a kan dirkamhmi siseh, cun EU kan hawile siseh, cun a bik in Kawl pawl lila zong nih khin biatak tein Chin a kan ti ahcun bawmhchanh an duh i cun ramleng i kan hawile tete mah khakha lam hi phun thum li in khin an kawl i damnak lei khi cu kanmah nih Pathian zaangfahnak in an damh cuahmah ko, phan cuahmah ko i thil dangdang pawl kha mu hi thil zong hi kan tuah khawhmi thil si ko timi te kha tawifiangnak tein line ṭhalo caah ka van chim duhmi si kai lawm e. Kan i lawm. Asiahcun hika hin Pu Alvit kha ka van in hal lai i sniper team kong he pehtlai in nangmah cu hika ram umnak ah na um nain miphun le ram zawn ruah bak ah na va tlung i hetchet tiah training nan kai lio na pek lio hna le nan cawlcanghnak vialte video van zoh ah khan hi nan video kan rak hmuh ka ah khan nan nanmah si ding zong khin kan ruat lo. Rumra kha nan nei tuk, huham nan nei tuk. I kha bantuk tete kha kan van hmuh tikah kan tha kha van nuam i i atu ah atu bantukin sniper team kong he pehtlai in nangmah nih next zei bantuk dirhmun dah ṭhanchoter na duh i nangmah leikap zong in atu timhtuahnak na neihmi tete chim awk a ṭhami lawng chim awk a ṭha lomi cu kan hal duhmi kha si ve thei lo caah khan kha zawn te ah khan van thei thiam law nangmah na thinlung put le na umtu ning hi uar na um tuk ve hrimhrim i pumpak hrimhrim in atu ah kan in bochan. Chin mipi vialte nih kan in bochan i atu bantukin sniper team ṭhanchonak ding caah mipi leikap nih zei bantuk dah kan tuah i kan i biatak a herh, chaw le va pinah zei bantuk in dah ṭhanchoter, hriamnam lawng si loin a dangdang in training lei ti bantuk te hna in teh ṭhanchoter ding ah zeitluk in dah timhtuahnak nan neih timi kha van in hal ning law leh awk a ṭhami vial, chim awk ṭhami vial. Pu Mawi, kaa lawm tuk. Yeah, sniper training pi hmai speak chim ka duhmi cu training doctrine lei hi tlawmpal te khi mipi sinah theihter kan vun duh hna i atu sniper training hi ralkap a si cangmi chungin khin basic training a dih cangmi chungin khin training special deuh in khin pek khi a si. Mah training ah hin a hramhram in a kai a kaitermi hohmanh khi an um lo. Cun va kal ve ko, zeidah na lawh ti vai test ve ko a ti i a tongmi maw silole na kal na kal a hau ti i a va kalmi minung khi selection ah hin an tla dih. Selection khi a fawi lo. Physical le mental in khin challenge ngaimi event pakhat khi si. I nihnih a rau. Zinglei pakua in kan ode. Nikhan ni zan nazi pakua hmanh ah khin kan dih rih lo. And mah ṭhanchonak lei ah hin zei pawl khi dah a hau ti ahcun mah sniper team hi sniper si duh taktakmi cawn duhnak lungthin mental and physical ai ready mi lawng hin an awnmi le cawnpiak a simi training pakhat si i hmailei ah a ṭhancho chinchin hna hnga ca mah bantuk duhnak mi special thil sinak paoh khi zei ka ti hnga a ṭha cemmi high standard a si kho dingmi khi ralkap paoh khi an i zuam ding khi a va si ting ka hmuh. Ralkap ah rawl ralkap na ṭuan lio ah rawl na chumh si ahcun vawleicung i rawl a thaw cemmi na ngeihmi in chuan khawh nai zuam ding ka si. Hmaikaimi na si, raldomi na si ahcun vawleicung i hmaikai ah ṭihnung cemmi ral a tei khomi, a ṭhawngmi, a ṭhawng cemmi si nai zuam awk khi a si. Ṭhanchonak lei ah hin atu hi sniper team hi training timi khi a dong ti khi a um lo. Training an kai, thla hnih an kai, an awng i sniper an si i training khi a dih ti khi si loin ni chiar te, zarh chiar te, thla chiar te khi an cawn peng ding le sharpening kan ti lai cu mu an har chih nak hnga ca an thiam ciami basic kha advance si nak ding ca an cawn chih peng ding kha si. Hmailei zongah CNAP le CNF nih mah cawng cangmi an thiam chinchin nak hnga le ra lai dingmi sniper team ke ralṭha marksman meithal kah thiammi lungsaumi ralṭhami an chuah chinchin nak hnga caah timhtuahnak le ṭhanchonak lei kha timhtuahnak ngei ko timi kha chim ka duh. Mm. Chimmi ṭha tuk ee, kan i lawm tuk. Siseh, hika bia lei kan van kal ta rih lai i Sergeant Sergeant Biak Sang Biak Bik kha ka van in hal lai i na thinlung put atu ah sniper team ah na hon um i training na van kai sniper team na hon um i na um hlan he na thinlung put khi aa dannak a um maw? Sniper team timi na hon simi nih hin nangmah confident zeitluk in dah an pek deuhnak tete khi naa danglamnak a um maw na thinlung put ah? Cun discipline lei te hna te sikan lei te hna te midang nakin a herh maw, nan um maw, nan nei maw ti bantuk zong kha mu i na caah kha bantuk tiang tiang zong kha khan nangmah hin te ralkap ṭha bak chuak dingmi dirhmun nan hon si tikah nangmah ah hin teh thlei khi i thlennak thinlung put tiang in khin thlennak na nei maw? A hlan na khurkhuruahnak le sniper team in na um hnu i training na dih hnu i sniper rian na tuan hnu na thinlung put aa dannak tete a um maw timi te kha ka van in hal ta. Oh, se ma pe le in cun tampi aa chap ko. Mah hlan khan cun khi Shitan kal lei zong ah siseh, cawlcangh lei zong ah siseh, mah tinṭan kaimi hrim hi tampi kaa chep. Ngandamnak lei zong ah siseh, nifa kan cawlcanghnak dingah ka um kalnak ah hin thawng zong thawng deuh in kaa theih. Mah le mah le mah i zumhnak hi tam deuh ka hmuh khawh. Mah tinṭan ka kai dih hnu ah hin mah le tinṭan a kan pek tikah hin tinṭan kan petu kan kan sialvit nih hin tampi thinlung zeng in siseh, thazaang lei in siseh a kan cawnpiakmi tampi he kaa cingkhen khawh i keimah nih thazaang tampi kaa lak khawh. Mah le thil kan tuah te paoh ah mah le mah kan i zumhmi nak le hra in pahra in khan zakhat leng kha ka kai kho timi kha thazaang tampi kaa lak khawh hrimhrim. Ka chim hin cun ka hmurka zong hin a tlinh khawh lomi hi a tampi. Keimah zong nih hin mah hi ka tuah kho le timi hin ka rak zum lomi tinak leng in khan tampi ka tuah khawhmi rak um timi hi fehter cuan duh ve hna. Dik tuk a dik tuk. Na chimmi kha theih kan herh bakmi a si. Ralkap theng va si lo zong atu ralkap dirhmun cun training ti bantuk le department pakhat khat i atu bantuk i training ṭha deuh i nan hon kai kai tikah zeitluk in dah thlennak um timi kha cucaah cun ralkap caah zeitluk in dah training a biapit timi kha hon langh khunnak kha a si. Training tam deuhdeuh nan kai deuhdeuh lai i nanmah ah nan i chap chin lengmang dingmi kha a simi kha a si caah atu ram chung krawng vialte zongah ralkap training ṭha te kai lo i ral doh cu a har tuk e a si kho lo tiah cheukhat nih thil thei deuhmi kan u le kan pa le nih an ti lengmang mi khi atu in hon chimmi bantuk ah khan aa pehtlaimi kha a si. Training pakhat hnu pakhat hnu nan kai deuhdeuh tikah nan i thlennak kha a phun tampi um thluahmah timi kha mipi zong nih an van kan theihpi dingmi kha ka hon duh i na chim a ṭha tuk. Asiahcun hika bawino kha ka van in hal rih ṭhan lai i atu raldohnak kong he pehtlai in sniper nan hon hman tikah hi hi Chin ram ah kan ram chungah khin thingtang le thing thingtang le ramhbua ti bantuk tete khi hmunhma kha hon si. Cucun amah balte tlangbo sangsang pipi te hna tampi kan hun neih tikah khin kan ram chungah khin sniper team hi biatak tein rianṭuannak ding caah raldohnak caah a ṭhahnem tuk lai ti khi cheukhat tampi nih an ruah tawnmi khi si tikah khi khi te lettuai taktak practical ah zeitluk in dah kan ram ah khin sniper i i bawh riangmang i ral va kahnak ding caah khin a hmunhma le a dirhmun ah khin zeidah lo a ṭha taktak ko maw aa rem ko maw sniper hi tampi sniper team hi minung um kho law zeitluk in dah kan ral dohnak ah hlawknak kan hmuh lai timi kha ka van in hal ta duh. Tu kan Chinram he kanmah sniper team ca cun hmunhma ca ṭha bak. Kanmah ca ṭhat bantuk in khan kan ral ca zong khan ṭha ve. Ya ti cun kanmah hmunhma ṭha te kan lak kan ti ko zong ah khan kuan khat kuan hnih kan kai i kan umnak kan theih ah khan cun lanaci maw sile vanlawng maw makha ara mah sika kan kan hmunhma ca ṭha a ṭhat tuk bantukin khan amah ca zongah khan kanmah he tha i zuam ding ah khan amah ca khan aw lan a nge ca si lo in mu lan a ci ca le a vanlawng te pawl ca khan amah ca khan a rem khun ve tlang tlang bo si tikah khan mu le atu kanmah sniper hi nakin hmailei ah team thar pawl timi ah timi kong ah atu tahchunhnak pakhat ah ramthlo ramthlo kan kah lio kha te ramthlo kan kah lio kha sniper pahnih le a dang panga kama a kan zoh khan tu ah minung panga kan si i hi nih hin minung 150 titluk he hnih chung kham hna titluk da sniper hi van neih tian mu mi hi si tikah kanmah hi kan kanmah hin hmailei ra dingmi sniper team thar pawl zong te hi pawl zong hi kanmah sniper zong tam deuh seh duhtluk in van hmang kho usih. Hmunhma hmunhma kip deuh ah khin kanmah nih nemi sumu mu khin van ngei usih law hi nak tam deuh a kham sawh lawng si lo hmailei ahcun mu kham sawh lawng si loin phiuh ding tiang in mu mah tiang khi kan i zuam kho la timi khi zumhnak zong kha kan ngei chih. Ka lawm. Pakhat te ka van peh ta duh mi cu sniper team atu na hon chimmi ka van uar kho tuk le ni hnih nanmah sniper team minung pahnih le zohkhenh pei nih ni hnih chung hna khati nan van kham khawh mi hna dirhmun tete kha bantuk te information kha tu caan ah hin a herh tuk caah hal awk a ṭhat le ṭhat lo zong tuak loin kan van in halmi hna si zeican mipi nih zeitluk in dah sniper hi man a nei i a herh timi fakpi i an i fian kha biapi tuk caah khan kan in halmi hna si leh awk ṭhami te khan van kan leh ko i kan i lawm taktak si atu kan ti bantukin sniper team hi tam tam deuh u law ṭhahnem deuh u law atu na hon ti bantukin sit biuha pakhat raltuknak hmunhma pakhat nan va kal zongah nanmah sniper team lawnglawng hmanh nih khan ral va doh dingah khan na khi nan hei ngamh ti ko si law nan hei ngamh i atu kan ti bantukin nanmah ralkap ca an te sniper team le adang ralkap dang dirhmun ah safety caah hin zeitluk in dah aa dan? Nannih hi nan cunglei i bom va thlak te hna kha cu aho ca poah ah chim awk a ṭha lo. Asinain hriamhmemi ciocio caah sniper team hi midang ralkap nakin midang ke ralkap dang nakin nan save deuh maw? Ti tiang zong kha a save deuh maw? Sniper team van ti tikhan a save deuh maw? Ti tiang zong kha van in hal ka duh ko. Oh, i kahnak ahcun lungchung i ca kan pek peng. Pahnih maw pathum maw caan caan ah pali maw ti ca kan pek peng. Natein kan van kah tikah khin mu kan meithal thawng an theih tikah khin kan na kah cio cio lo i kan na kah lio i lan nge an kahmi le kanmah sniper an kahmi ah khin kanmah sniper thawng an theihnak lei khi cu a kan kah deuh rengreng. 79 maw Chauhse maw RPG maw atu tan rak kan mi tank ka cu nikhat ah voi nga voi ruk ti hi a kan kah peng pung si kan umnak khi cu masi ah khan minung lei in lungchung cha kan pek na tin khan kama karal ni a kan kah ning lei zo ah khan cun lungchung hui cha a tlawm ngai a tlawm ngai ti hi phong ami si. An in ral deuh ve hna tinak si cu ti ralhrang pawl nih khan. Si. Si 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 ai si si aw kha bantuk tete kha theih ṭha mipi lei kap zong nih van theih ṭha ngai ngai khan si kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Siah cun Pu Cung te na hung thu i nangmah lei kap ah teh hal dingmi le biaruah na duhmi te an um si le caan ka van pek ta lai. Hello, Pu Mawi kai lawm e. Situ zan a sunglawi tuk hringhran. Kan i ngaih tuk ciomi, hmuh kan duh tuk ciomi hna, kan ralkap hna kan hmuh hna. I bia van chim tuk rih lo tein a hnu deuh ah caan kan neih si ahcun ka chim ve te la le a hal lei tu van hal ta hna ning law hika hin Pu Elvis hi van hal ka duh. Zeicah ti si ahcun ram le miphun caah mino a si nain a thinlung dihlak in ai pe i tuarnak tampi zong a tingco i khattelei kam ah American an Laimi a phuphu in kan um i upatnak pek zong tampi a rak duhmi kan rak um nain khattelei kam ah nunnak a pemi tampi an um lio ah khan kan i palh sual la ti tiang kan phang i cucu chim nuam tuk lo khi a si nain upatnak pek kan in duh tuk hmanh ah khan kan in pek ngam lomi tampi khi um i kan thinlung tu in kan rak in pek cio timi te kha na van kan theihpiak thiam dingmi ah khan ka van chim ta duh i a zei si khom ah nangmah van in hal ta pakhat te ka duhmi tu cu atu ah khan na van kan piah dih ko cang i nan duh ning in nangmah na duh ning hei ti ko selaw nangmah na duh ning pin ah khan nan duh ning ka van ti ah khan a ṭha deuh lai dah. Kan sniper team vialte nih nan duh ning tluk in cun kan dirhmun a pe lo kho men. Sihmanhsehlaw nan neih ciami thil zeimawzat pin ah hihi cu a si khawh zong si khawh lo zongah ramleng ummi nu le pa u le nau nih hong kan damhpiak hrimhrim u. Ting hizat nan kan chuahpiak a si ahcun emergency ca hin cun hiti tiang hin kan cawl kho ko lai ti bantuk hi nan ruahmi kha nangmah nih van ka let te lo ti kha ka van duh ngai. Zeicah ti sniper man a ol lo, hriamnam dang he ai khat lo, kha vialte kan theih dih i cun tu zan ah khan ka lu a tlai deuh caah khan tuan deuh nan chim cang lo chim cang lo ka theih lo caah tutan zing operation zong ah hin sniper kan ralkap hna nih biatak te rian nan tuanmi ruangah thil tampi awngminnak kan hmuh kha mipi nih khiti kan ruahmi a si caah khan cucaah cun atu bantukin kan miphun ah ralhrang zei bantuk hmanh ra hna selaw sniper team nih hitiang dirhmun i kan dir khawh si ahcun zeimawzat cu kan dir kho ko lai ti bantuk i na ruahmi cun hital hi cu a si khawh ahcun hong kan damhpiak ko ti i na saduhthah te kha van kan chim te ti kha pakhat nak ah nangmah van in hal ka duh. Cun a pahnihnak te ah khan atu i ramtang i a van um cuahmah mi kan ralkap hna kan ralbawi hna kha van in hal hna ka duhmi cu atu nan training nan van chim tikah ai dan deuh cu hau i nanmah zong nih hi ti bantuk tiang hong kan zohkhenh kho law kan duh ko hnga ti bantuk a taktak ti si ahcun mu miphun ramdang i khua kan van sak tikah ralkap pawl an bala a ṭhat ning le hi a ngai ti ti cun an eidin a ṭhat ning le nanmah bantuk pawl minung an conghramh ning hna hi khuaruahhar bak si. E ramdang tiang level in kan in tuah khawh hna lo hmanh ah atu bantuk i sniper team te hna cu minung tampi zong nan va si hlei lo tikah hi a taktak ti si ahcun Navy SEAL te hna hi ti bantuk maw kan theih khawh tawk tete in kan chimhmi ah cun sniper team ti bantuk pawl an cawk ning hna khi cu a mak taktak. Zeicahtiah cun physical lei kam zong ah khan fit taktak khi a haumi lawng te nan si tikah hi bantuk dirhmun tiang cu kan dir khawh bak a hau. Kannih hi cu special deuh in ti bantuk hong kan zoh kho u law hi tiang hi tiang hi thil kan tuah khawh hnga ti bantuk pawl nan ruahmi le nan saduhthah hi ti ko selaw hriam le nam kong zong ah siseh, ei le ding kong zong ah siseh, training kong zong ah siseh law hi tiang bantuk i minung hi zat hrawng ṭha te i training kan i pek khawh, ṭha te i ei le din tiang zong i kan i conghramh khawh si ahcun kan miphun le kan ram ah atu bantuk i ral lian hmanh tlung seh law kanmah sniper team nih hin kan tei khawh ko hna lai, kan ṭih bak hna lo ti bantuk i hi tiang tal te hi cu hong kan tuahpiak ko u ti nan saduhthah te khi nanmah lei kam zong nih van kan chim kho lo ti kha ka van duh ngai. Zeicah ti si ahcun ramleng deuh hei ti ko selaw ramleng i khua a sami nan u le nan pa le zeimawzat nih khan nan dirhmun taktak kan theih thlu lomi tam tuk um caah khan khi zei kan ti la basic need tal khi cu a si khawh chung hong kan chim u, lungthiang tein hmai khah lo nei bak hlah u, hi tal nan kan tuahpiak lo ahcun kan dirhmun a pe kho lo ti bantuk tiang kha lungthiang tein kan chim u ti kha ka van in chimh duh hna, ka van in sawm duh hna i hika hin Elvis ka van sawm mi pin ah khan kan ralbawi pahnih zong nih khan van kan chim u lo ti kha ka van duh le caan kan neih si ahcun keimah zong nih ka lung duh bia ka van chim ve te la. Tampi kai lawm Pu Mawi. Ka lawm tuk. Tawifiangnak te ka vun chim lai. Tu Ruger Precision 308 zone khat ah dollar 1000 simi kha A tlawm le a tlawm le ah June 15 tel khi vun kan tuahpiak kho law. Cun Ruger Precision 338 June khat ah thong hlei dollar thong hlei kua simi kha a tlawm le ah June hra tel cu si selaw raldohnak ca zongah siah cun hmailei ah zeiti hnga thi kuan phun kuan phun thir 4 inches tiang a bauh khomi kuan te hna chuah tikah khan tank tiang an truck convoy tiang zong bauh khomi ding khi va si mah 338 meithal hi mu. I mah atu kan cawkmi hi meithal quality ṭha ngai phun khat khi si. Atu atu lawng i hmanmi si hman ding si loin next batch hmailei sniper team pawl ca zong le fek tein a dirmi CNA a hmun zungzal te dingmi an hman peng te dingmi tu hnu kum 20 kum 30 zongah tu i kan cawkmi thilri pawl hi kan Chin ralkap Chinland chung i ralkap pawl nih an hman than peng te dingmi meithal khi va si ko timi kha vun chim ka duh. Dika cu meithal kha si ko. Cun meithal dih in khan kuan ca kha kan vun langhter chih cang i kuan lo cun meithal cu thirfung ritmi pi khi a va si. Mah kuan ca zong kha vun kan tuak chih piak vun kan tuah piak chih u law kuan cu a tam lei a tam lei khi ṭha. Tam deuh kan ngeih si ahcun kuan ka ngei rih ko tiin khin kah ngam deuh khi a si. I meithal cu meithal kuan zian zei ka barrel ka ti cu a thir fung in khin kuan a chuah hlan tiang lawng khi kanmah nih khin control nak le tuaktan khawhnak kanmah kan pingia pawl mu kan thiamnak pawl application kan ti cu kan tuah khawh i mah barrel thirfung a chuah hnu khan cun vawlei cung i natural natural tein khin thil a cangmi le Pathian nawl khi va si. Nain tahchunhnak ah a lu a cheu na a cheu hrawng minung pakhat ah a takpum a cheu hrawng hna khi hei lang seh asilole a lu a cheu hrawng hna khi hei lang selaw meithal kuan zun thum lawng na ngeih si ahcun a takpum a dihlak a langh tiang kha risk lak in khan na hngah a hau hnga. A ruang cu nang nganh sualnak ding kha chance kha 50% ma a vun tam deuh, takpum dihlak a langh nak in khan mu. I kuan 50 hrawng hei ngei law a lu tlawmpal te lang zongah na ka lai, a pum cheu lang zongah na ka lai ti zei ka ti hnga, chance kha a tam chin cuahmah i meithal le kuan fiang tein man pawl zong langhter a simi kha a biapi ngai ko timi te kha vun chim ka duh ko. Ka lawm. Van bawino te nih khan van peh colh ko law tha tuk ai. Uh, tuk in chim ca tampi ka lawm. Kan lawm. Uh, kan ni kan herhmi cun training lak peng khawh he cu kan duh na ti khan tlik peng le meithal bei peng le bek i bei peng tlik peng kha cu ṭha si ko na ti khan thilrit hi khat khat cawi lengmang mi kan si tikah kan meithal le zaang zaang te cawi kan duh mah ca khan a si khawh ahcun cim celhnak ding ti zong hi kan herh pah ngai ko te ka chim ka duh. Cim he a rit pah mi pa kan si tikah thilrit peng he cawi peng he kan duh em kha meithal zong kha foih zaang pang ti kan kal khawh nak hnga le kan pum kanmah ngandamnak zong si mah ca zong khan mah cim celhnak he kanmah ngandamnak zong a siseh meithal kan cawi kan thliar zong a siseh tampi kanmah ca ṭhahnemnak um timi kha theihter kan duh pah hna. Pacung pacung te nih ramdang ralkap cun tut tuk na ti le kha. I ti ti na hrawng ka hau cang na ti. Ka van pe lo la mawi. Atu hi kan Elvis nih a chim i kan mipi tampi nih ning kan zoh atu lio ah tutan zinghmuh operation kan zoh zongah taktak tin kan sniper lawngte bochanmi an si. I a biapi taktak kan miphun ah hin atu lio caan ah cun i a taktak ti si ahcun bia hi tampi kan chim ngam lo. Ramleng in kan naule hna zeitluk in dah an i pumpek ve cio. Cucu mipi nih kan theih lomi tampi um nain theih zongah khan thil laklawh tampi um caah khan mipi sinah kan phuanzar lomi tampi um. I tuzan ah hika kan sinah a ṭhumi Elvis te hna hi American ṭhangmi an si hna. I cutluk cun kan miphun le kan ram caah kum kan i pe i kan chim cang bantukin tuan deuh zong ah ka van chim cang kha nunnak hmanh a liam cang rua lai ti kan ruah bu ah Pathian nih nunnak a khamhmi hna minung an si hna i cutluk cun mino tete nih khi an sining dihlak an i pe. I atu ah hin taktak kan ti si ahcun Kawl ralhrang hi a sawhsawh tuk in kan ruah ve ding an si lo. Cozah pakhat an rak si ve i vawleicung ramkip he ai pehtlai ve mi an si tikah hi hriamnam ṭha tuk a neimi lawngte an si. I kan miphun ah hin atu bantuk i zeitindah khi ralkap sawhsawh nih kan chei ti hna lai lo kan timi vialte khi atu bantuk sniper team nih hin an cheimi hna si. I tutan kan ral dohnak zong ah drone team kan timi minung zei kan ti la thiammi kan nau le tampi nih rian an tuan bu ah khan anmah he pehtlai in rian a tuan taktak i ground ah nunnak a pe taktak mi hna cu kan sniper team an si. I sniper team kan ti tikah hin kanmah te pawl nih khan a chim zia kan thiam lo cah khin si. Zeitluk in dah an biapit timi khi mu. Cucaah cun kan mipi nih khin fak deuh in van ruat hna usih law ti khi ka duh. Kei le bang cu atu a Pu Mawi zong nih tuan deuh a chim cang i ka bia van sau ta ko seh law. Training an i pekmi pawl ka zoh le ka huam phun zong khi a si kho lo. Ka ti khawh ci zong khi si lo fiang te ti si ahcun zeitluk in dah anmah pawcawmnak ca a si lomi ram le miphun luatnak ding caah kha bantuk i training kha hi a fawi lomi thil si. Zaran kan caah cun tuah khawh dingmi thil zong si lo. Cu tluk cun an nun an i hrem i zeitluk har in dah training an kai timi kha video clip zong kan in piah piak cang hna. I ka hei chim duhmi cu cu tuak cun atu bantuk i sniper team hi a fawimi thil a si lo. Vawleicung ah hin sniper team hi a biapi taktakmi an si. Vawleicung ral khoika kip caah khan. I atu ah hika hin kan ralkap hna nih an chim bantukin atu hin kan mipi nih thazaang van chuah taktak usih law dollar ting thum kan chuah khawh a si ahcun sniper team nih atu lio i kan herh bakmi cu kan i tlamtlinh khawh lai an timi ah khan ai cang. Thil cu tampi neih can duh ko lai nain basic need kan ti lai cu emergency atu lio an herhmi bak hi dollar ting thum a chuah khawh si ahcun tlamtling tein an hriamnam an i zalh khawh. I kan ralkap nai zeitluk in dah hriamnam zalh piak kho hna usih law atu ah hin an ei le an din caah ready tein chiah piak hna usih law zeitluk in dah an fit hnga timi khi a taktak cun kan mino pawl hi a sawhsawh si ti lo. An ruahnak an thinlung dihlak le an thazaang dihlak an cawlcang. Ramleng tiang atu bantuk an cawlcang. I atu a biapi tuk hringhran. I dollar ting thum cu a taktak ti si ahcun zakhat zahnih cio lungrual te kan van chuah cun ol te na tling. Tuzarh chung kan au dih lai. Tuzarh chung kan au lai i zakhat te maw van chuah cio hmanh u tuzan ah kan zomhmi vialte nih hin tinh bak kan sniper team hi an tha thawh lai ning le an thawn lai ning khuaruahhar bak si. A taktak ti si ahcun anmah pawl hi bia tampi a chimmi an si lo. I atu ah ṭatmah Kawl holh in anmah nih an i ti ve ning ahcun ṭatmah khun khun an i ti le mu 77 an timi pawl biatak tein Kawlram ah cun khoika hmanh ah noh a sauh lomi kanmah kan ra cang ti i tlang ai cummi pawl an ra le don chom an hau. Khoika ti le tlang hmanh an phan lo. A taktak ti si ahcun kan drone team pawl le tuah kan sniper team pawl ruangah khoika ti le tlang hmanh an phan lo. Cucaah cun kan theih dingmi hna cu zeidang nak hmanh in atu ah kan mino pawl, kan ralbawi pawl, kan ralkap pawl nih hin sniper team an si ah nunnak pek in khana pawl doh ding kha an ready tuk. A ngamh zong an ngamh tuk. Asinain an herh vemi tu cu sniper kan ti hna si ahcun sniper meithal an neih a hau. Sniper scope an neih hau. Tu hi kan dam cuahmah ko. A si kho mi nih an thawh thluahmah dollar thong li an thawh thluahmah tu hi an hrangah. I ka van chim rih lai lo, a rauh hlan ah kan phuan ṭhan te lai. Zeicahtiah cun Vaurawng cu zei paoh kan phuan ko caah khan hi kan Elvis zong nih khan nan chim ding si lo na kan ti si lo kan van kan si pah te lo mu. Atu zong hin night vision a herh. Night vision caah tu khi sushi tama pawl biatak tein an tang thluahmah tu hi zeimawzat a ra lai. I kan miphun chungah a si khawh chung in atu hi sniper ca zong ra thluahmah ko lai. An i biatak tuk. I amah belte kan miphun nih kan van theih dingmi hna tu cu kan mino hna, kan ralkap hna, kan ralbawi hna nunnak pek ah ready tuk an si. Ral tei ding ah ready tuk an si. An thiamnak nih a zat tuk, an training a za tuk cang. Asinain an hriamnam nih a tlik ve hrek lo ahcun Pu Solomon Thang Ding nih rak kan chimh tawn ka teh. Hreitlung le tanbo rumro in cun kuan fang zeitindah kan doh khawh lai rak ti balmi kha tuzan zong van ruat hna usih law. Kan mino tampi nih nunnak an ngamh tuk, nunnak an pek sian tuk. Ramleng ummi nu le pa, u le nau, hawi le kom vialte nih kan dollar zakhat te maw, zahnih te maw, zarhkhat cung i kan thawh a si ahcun kan Chinram ral khi an kan dohpiak ngam tuk. A tei zong an tei bak lai. I atu ah drone ca kan au i drone zeimawzat phan cang. Atu cu sniper team kan herh tuk. Wrong level bak ah biatak te a thua dingmi tampi an herh. Training an i pekmi kei cu ka zoh le ah video a si rua tiah ka ruah. Video sawhsawh kan ngakchiat lio kan rak zohmi hlah maw si rua tiah ka ruah nain a si ti lo. A taktak in atu cu kan mino hna nih an training taktak mi si. Kan mino pawl nih an tuah taktak mi si cang. Cucaah cun nu le pa le kan miphun dihlak nih khua van ruat usih. Tutan ah sniper team caah hin dollar ting hnih in ting thum karlak kan chuahpiak khawh hna si ahcun atu lio kan ralhrang dohnak ding lolo se emergency kan herhmi cu a kan tlamtlinh bak lai. Cucaah cun hital kan chuahpiak ve hna lo ahcun atu zoh hna usih law atu kan ralbawi pawl kan ralkap pawl an um hi teh kan sniper team pawl an um hi teh A taktak ti si ahcun nu le pa nih zeitluk in dah an dawt hna i anmah zong nih zeitluk in dah miphun le ram caah an i pek ve i anmah zong nih khattelei kam i kan chim si ahcun lunglawm tein vawlei caan hman an duh ve. Sihmanhsehlaw an nun an pek ngam tuk i mipi nih kan theih ve dingmi tu cu an herhmi an hriamnam te tal cu a si khawh chung ziah kan damh ko lo dollar 200 maw 300 te maw 50 maw 100 maw kan pek si ahcun an saduhthah he a tling ko ding si. Cucaah cun mipi zong i zuam hram ko usih. Atu bantuk i kan sniper team te hna kan neih khawhmi hi Pathian thluachuah an si. Cu Pathian thluachuah cu ram thumnak ummi u le nau vialte kan Chin miphun dihlak nih kan dirkamh hna si ahcun teinak kan hmuh hrimhrim lai ti kha tuzan ah tawite van chim ka duh le caan kan neih si kan peh ṭhan te lai. Pu Mawi tampi kai lawm. Pu Mawi tawi tein si kho ve maw? Ah, tawi tein ah si kho. Ah, siselaw ah Elvis kha ah bia tlawmpal te hal kan duh i makha hlan te ah khan hika hin kan sniper team kan tlangval le pahnih hiti zoh ah hin kum 20 hual hal te khi nan si ko la. Sergeant uh, Biak Sang Bik na si zongah Bawino Joseph na si zongah uh, Bawino Joseph kha atu hi na nu le na pa nih ṭha tein an in zoh lio si ve. Si uh, Bawino kha uh, pakhat te Kawlrawn ah na ṭhang i atu Laitlang ah na cawlcanghnak si kaw a har deuh maw nai harh maw? Makha te kha nai harh maw harh lo ti te kha van ka let ta lo cu kho cun Elvis ka van hal ta te la. Har lo, a nuam ngai ko. Ah, Laitlang. Siseh. Mah le chuahnak tikah cun a harnak kan thei lo. Ah, siseh law kha siseh kan i lawm tuk. Ah, Elvis kha ah har kan duhmi cu atu kum hnih chung ral kan dohnak kan dothlennak chung kan kalnak chung ah hin ke ralkap kan nei cun bom lei kan nei cun uh, vanṭek kan ti le drone kan nei cun atu cu sniper kan nei rocket zong kan nei. Hi kan ral dohnak ah hin uh, phundang in mihi team dang te hi raldohnak ah hin a herh ko timi a um maw? Cucu a um a si ahcun cucu uh, kan tuah kho lai maw? Mucite cu uh, na ruahnak kan van hal na tonmi chungin le nangmah nih na hmuh theihmi chungin. Uh, team dang na vun tia khan zei team zei dang zei dah na vun chim duhnak te na sia phun dang te khi ma um cia mi khi dah? Oh, oh, vai kha tahchunhnak ah ke ralkap team ka hi ti, sniper team ka hi ti, mah bantuk khan a dang khi raldohnak ah uh, bu dang um awk a ṭha ti maw, a bau ti maw timi te kha. Mm, biahalnak ṭha ngai si mah he. Hmailei hmailei ah duhsah in kan i zuam cuahmah lai. Standard Army phak ding hi kan i timhmi a si. Miphun le rampi huap in a kilveng khomi miphun le ram ca vei hmailei offensive tiang in ral doh khawhmi a va phak te ding khi timtuahnak a um i ralkap ah hi US ralkap ah khin tiah tahchunhnak ah rian 150 leng khi um ralkap chungah mah pawl ah cun tu na chimmi sniper le mine lei le drone lei le vanlawng ti bantuk khin ai tel chih ve dih. Mah leng khin rian 148 leng khi hmailei ahcun a va hau te ding khi si. Mah hmanh cu army lawng ah mu. Air Force lei kan ti rih lo, Navy lei kan ti rih lo, army chung lawng ah khin rian za le ti khi a hau te ding khi va si. Mah chungah tu ah hin rian tampi cu ralkap tu CNA chungah zong a um ko. A tlamtling ngai. I atu lio khi cu revolution caan lio si tikah revolution lio caan i a herh ning te khan a rak chuak cuahmah ko. Hmailei ah ṭhanchonak le international relationship lei le mission phun dangdang a rak a phak te tikah cun thil dang tampi zong a vun ra te ko lai timi te kha vun chim ka duh. Kai lawm tuk. Hmm. Ah. Atu kha team dang na van ti la team dang dirh ṭhan ding cu hetchet te kawl hawl ṭhan hau ko ne lai kha. Ah, siseh keimah nih pakhat te van in hal ta hna ka duhmi cu ah, Pu Al, Pu Alvit kha van in hal ve ta lai i atu ah Standard Army atu ral doh kan doh atu lio ral kan doh cuahmah ah nak ah hin a ṭhangchomi ralkap ser cu kan i tim i kan ser cuahmah i kan ṭhang cuahmah fawn i hi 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 atu kan ti bantukin atu ralhrang kan dohnak kong ah hin hin teh nang zeitindah na hmuh ning ti kan hal lai. Atu ralhrang kan doh cuahmah mi hi emergency phun in ral kan do ni mu. Emergency kan do i zeitik ah dah kan tei lai amah nih mah kan tei lai kanmah nih dah kan tei lai kan ti GC plan kan nei lem lo. Tutan ralhrang kan dohnak ah hin a rang bik in tu hnu kum hnih thum ah cun kan tei hrim hau kum khat hnih ah kan tei hrim hau timi thinlung put in atu hi mipi nih cun kan i timhtuah ning kan ral dohnak strategy cu a si. I le hi te nangmah na hmuh ning i na ruah ning ah atu kan ti bantukin kanmah lawng hi ral domi kan si lo i Kawlram pumpi in ral doh a si tikah atu kan ral doh cuahmah mi teinak caah hin teh zeitin hlan na hmuh ning le na ruah ning si atu kan kal ning hi a dik ko ti na hmuh a si lo sile atu bantuk standard army hna va dir i khi hnu pi va tei ding te hna dirhmun GC plan ca taktak in maw atu kan ra kan doh mi hi kan doh lai maw si lo sile emergency den dah atu bantuk in chuak top thut top ti phun dah kan kal ah hin a ṭha deuh lai timi na hmuh ning nangmah ru pumpak ruahnak te kan hal duh mi te ka si ko. Ah ka lawm. Um, mah te ka cu vun leh awk har ngai. A leh khawh chung vun leh kai zuam lai. Ah tu ka chim ding hi keimah pumpak ruahnak lawng a si timi te kha vun chim ka duh. I tunai na chim bantuk khan emergency raldoh bantuk kan lo ko nain kan raldohnak CNA ka theih tawk ah raldohnak tampi hi emergency in a si peng lo, a tam deuh cu a si lo ti khin ka hmuh. Timhtuahnak ngei le timhlamhnak ngei bu tein herhmi thilri ken buin kan kal caan khi a tam deuh ko ti khin ka hmuh i mah zeitluk in dah a sau rih lai mipi lungdong lei le vei pawl lei ah khan cun biachim hna ka thiam tuk lo tikah tampi ka chim lo a ṭha lai. CNA ralkap cu Chin Lenpi huap in ralkap kan si caah kannih ralkap pawl ca ralkap timi caah cun hmaikum a don a dong ding le tuhnu kum nga rau rih maw la maw kum thum rau rih la maw timi kha kan lungput chungah cun a um tuk theng rua lo. Ralkap pakhat a a ṭhanchonak ahcun zungzal raldoh ding raldoh peng hau ding khin training khi kai peng ding khi si. Na daithla nga lo training khi a dih ti um bal lo. Cawn peng a hau physically, mentally, spiritually kan ti mu thlarau lei zong in siah ruahnak lei thazaang lei in zungzal ral a do ding bantukin hin timhtuahnak kan ngeih peng ding kha kan ni kan Chin len CNA ralkap pi kan rian cu si ko rua ti khin keimah ka ruahnak te cu vun chim ka duh ka lawm. Mm, a ṭha tuk ṭha tuk. Aa dik tuk mi si khan tuk te kha ah tutan kan ral dohnak ah hin mipi cheukhat cu atu hmanh ah hin a caan sau ngai cang ti phun i thazaang dermi zong kha tampi kan um kho. I kan raldohnak kong he pehtlai in hin timhtuahnak ṭha taktak neih a herh peng timi kha na a van kan chimh i kan i lawm. Hi siseh update kan van nei ti maw? Update pek dingin van i sawm ta usih law. Kei cu ka nei lo hi. Hello, siseh keimah ka van Ziah na neih lo tiah na hau lai. Le in hal ding le na ka hal ve chin lai la. I hal lo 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 ko si orin. Ka ngaithiam ka ti ah ka ka aw ka phih le se. Keimah ka van tuah lai e. No, thawng ne van tuah seh. Siseh. Uh, Dr. Boy nih a van ka kuat mi pawl kha ka van tuah lai i Ramceu 100 Cun Van Ṭhi Mang Lawngtlai Lawngtlang 100 Zahum Thang Hmunhalh 200 Tin Hre Tlangrual 200 hi cu van thanh cangmi si. Cun Sui Awi 100, Hre Cung Thawng, Phaikhua, 150 ah tuzaan kan au cuahmah mi ah van thomi hna an si. Zapi te ca kut beng hna usih kan i lawm tuk. A zan khatnak kan van au sinain a van thomi nan um len nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van nolh check ta ka van duh. Hmm. Mah bel kam dek to kho tawk si. Siahcun tuzaan hi kan biaruah a thaw kan ralkap hna nih bia ṭhaṭha an kan ruah i kan caan a kal manh hmanh hi kan thei lo i voidang tawn bantukin a donghnak lei caan kan phan i thaizaan kipzaan ti bantukin kan program kan caan kha sniper team caah kan au peng lai caah khan bia tampi a tangmi caan chung zongah bia ṭhaṭha ruahnak ṭhaṭha chuah khawh le i ruah khawh zong kan i zuam lai. Atu cu kan donghnak lei ah caan kan kalpi lai. Tuzaan program caah cun atu cu sniper team lei in khan nan siaherhmi cahtak nan duhmi um si le cucu nan van kan cahtak lai i nanmah caan ka van pek ta hna lai. Bawino, Sergeant, nan siaherhmi mipi sin thaizan lei hna nan ṭhut lo sual ah kan chim ta u law. Oh, da duhmi ti cu dang cu um lem lo. Hmailei rian kan ṭuannak ah tha kan pe rih u law. Mah lawng si loin chawva lei lawng si loin chawnhbiaknak zong ah siseh lam hika ummi si ahcun lam kan i ton caan ah maw thapeknak te maw bia kaa khat nih te maw maka rak kan chawn peng u law ti kha chim kan duh. Mah ti khan atu ma sniper team ca tiin chawva rak chuahmi pumpak cung zong ah khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha chim kan duh. Lawm. Sergeant te nangmah pumpak an chim na duhmi um maw? Chim dih cang ko te ka ruah ko. Ka lung ko. Kan i lawm. Pu Elvit te thaizan lei kong he pehtlai in mipi sinah biacah van chim ta law. Thaizan lei zong party lei in midang sniper team caah an hmuh tonmi an chim caan um ve te lai. Cun my sniper team le ral operation ah ral kap kan Chin ralkap tampi comment a petu nih a hmuh ning le a lungtlinnak lungtlin lonak pawl zong a ngeimi ka ti le cu mah zong khi rak ṭhu te lai ti zumhnak ka ngei i mipi pawl thazaang rak kan pe u. Kan herhmi zong vialte tampi kan zan chir kan chim te lai. Thazaang rak kan pe pek ko timi te kha zaangfah nawl buin lunglawmhnak bia chim ka vun duh. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Zaangfahte a ṭhu ding kan si caah saupi van ṭhut zong ah khan a thaba khomi kan si i cu vial cu kan caan donghnak lei kan kal lai i Pu Van donghnak kan tuahpiak law thaizan lei tuah kan i tong ṭhan hna lai. Hello, siselaw tuzan caan ah ka hin kan hong ṭhu hna. Kan hnulei ah a ummi kan background tete hi van i zoh hna usih law. Kan background hi ai dang ai dang kho taktak khi si. Background zoh hin thinlung ah zeizong vialte khi suaisam khawh dih a si ko. Mah vial kha si ko seh. Tuzan ah a dongh tiang te a kan zohtu minung 1200 renglo tiang nih nan kan zoh rih i kan i lawm hringhran. Thaizan lei kan peh hna lai. Tuzan ah Sniper caah chawva kut a samhtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Thaizing kiptuh lei ah hinak hin kan mipi hna kan thazaang chuah chin ding in kan van in sawm hna. A herhmi vialte kan i fiang. Thaizan ah kan i fiang chinchin lai. Siselaw hika a ṭhumi nih a kan zohtu an dihlak bang ṭha, mang ṭha u tinak ah kan vorhlei kut in kan za chan hna usih. Mang ṭha u law, mang ṭha u law. Thaizan cu tampin kut samh ding i rak chuak law.